það sem heitir korn. Þá ætlum við að halda áfram umfjöllun okkar um föll og efni þessa fyrirlestu er úr kafla 5 í kennslubókinni. Og titlinni hérna Functions for all subtasks. Það að segja, hér verið að hvetja til þess að skrifa föll fyrir öll, allar aðgerðir, allar hluti aðgerðir raunverulega í forriti. Og hérna yfirlitið, við tölum svo kallega void functions, síðan call by reference parameters, tilvísunarfæribreytur, tölum meira procedural abstraction sem við köllum falla útdrátt og svo í lokin meira prófanir og aflúsun. Nú byrjum þá á void functions. Þegar við erum að gera þessa svokölluðu Þegar við erum að gera þessa svokölluðu top-down hönnun þá og brjótum einstakar aðgerðir forritum okkar upp í einstakar aðgerðir, þá gætum við fengið út það að tiltekin svona hlutaðgerð, hún skili engu gildi, til dæmis ef við erum bara að lesa af skjá eða skrifa út á skjá. Það getur verið að aðgerðin skili einu gildi eða fleiri en einu gildi. Og við höfum þegar séð hvernig við eigum að útfara föll sem skila einu gildi, við skrifum föll sem að skila einhverju tilteknu gagna tægi af sér eins og integer eða doppul og notum síðan return setningu til þess að skila því gildi. En við getum líka nota svo kallega void functions sem að útfara þá svona hlutagerði sem skila engu gildi eða meira en einu gildi. Og svona tvær munurinn á void function skilgreiningu og skilgreiningu á falli sem að skila einu gildi það að við notum lykilorðið void í staðin fyrir tægið á gildinu. Og void þýðir þá að engu gildi skilað í viðkomandi falli. Og þar að auki þá í return setningunni þá þurfum við ekki að returna einhverri segð vegna þess að eða gildi sem að reikna út með einhverju tiltekna segð. Vegna þess að fallið þarf ekki að skila gildi í þessu tilviki. Hérna dæmi void show results. Hérna sjáum við að í stað þess að setja eitthvað tiltekið gagnatag hér eins og doppulaði, þá notum við lykilorðið void. Og show results sem við hérna greinilega það hlutverk að skrifa út á skjáin einhverja niðurstöður. Tæki eftir líka hérna return setningin hér í lokin, hún skilar einhver gildi, það er engin segð fyrir aftan return setninguna. Það er hvorki breytan í útreikningur á einhverjum gildum. Vegna þess að við erum jú að skila void eða engu gildi. Og þá sjáum við hér að í yfirlýsingu á fallinu þá þurfum við að setja void og svo falla nafnið og parametralistan alveg eins og við erum með föll sem skil einhverju gildi. Í síðan þegar við skilgjörnum fallið þá endurtökum við þetta, við höfum farið við þetta áður. Nú við höfum síðan með einhverja skilgjörnum einhverju að breytum og svo síðan er einhverju keyslusetningar hjá okkur hér í fallinu og einhver af þessum setningum hér inniheldur return setningu en á eftir return eða í return setningunni er engin segð sem fylgir það við reiknum ekki út eitthvað gildi. Nú void function köllin sjálf þar að segja þegar við köllum í function sem er skilgat sem void þá eru þetta raunverulega keyslu setningar. Það er að segja að þær þurfa ekki að vera hluti af annari setningu og þær enda við með semikomum. Dæmi um þetta show results fall okkar sem við sáum áðan svona show results 32.5.0.3 semikoma. Taki eftir hér að show results setningin okkar ekki hluti af gildisveitingasetningu. Hérna stendur ekki x sama sem show results.
vegna þess að við erum ekki að nýta okkur niðurstöðuna af show results. Show results skilar engu. Þannig að við þurfum ekki að taka skilagjöldu úr show results og setja það inn í einhverja breytu. Þannig að show results hérna ekki hluti af einhverju segð, heldur það í raunverulega standalone keislusetning. Og við getum þá ekki gert svona, eins og hérna stendur, share out show results. Vegna þess að í því tilviki værum við að gera ráð fyrir því að show results skilaði gildi af sér sem við síðan skrifum út á skjáin. En það ekki raunin hér. Við erum að nota void function. Nú, mekanismin hins vegar næstu því sá sami með void functions eins og þessi function call sem við höfum þegar séð, þar að segja falla call sem að skila gildi. Færibreyturnar eða viðföngin eru, við skiptum þeim út fyrir leppana eða formal parameters en þó er algengt að hafa hreinlega engi viðföng í void functions. Nú síðan keyrum við function body eða meginmál falsins og síðan erum við með valfrjálsa return setningu og takk eftir hún valfrjáls vegna þess að við þurfum raunverulega ekki að setja hana. Ef við setjum ekki return setningu þá mun fallið enda algjörlega í lok meginmálsins og þar verður returnað. Hins vegar getum við returnað á einhverjum öðrum staðum í meginmál falsins. Nú, ef við skoðum hérna dæmi að breyta Fahrenheit yfir í Celsius með því að nota þessa formúlu hérna, C samans 5 deilt með 9, F mínus 32. Já, hér segir, do you see the integer division problem? Hvað vandamálið við þetta? Celsius, það sem við þurfum að fá tilbaka er rauntala, ekki integertala, vegna þess að við erum að mæla hérna hitastig. Og þá hérna vandamál það að þegar við segjum 5 deilt með 9, þá þetta svo kallega integerdeiling, þannig að út úr því kemur 0. Þetta, mann þarf að passa sig á þessu, og hér pjúra integerdeiling, 5 deilt með 9 reynilega bara 0. Við töpum nákvæmnin eða töfabrotinu. Þess vegna þurfum við að segja hérna 5.0 deilt með 9.0 til þess að við séum raunverulega að framkalla rauntölu deilingu. Nú ef við skoðum þetta fall, eða þetta forrit, þá skilgreinir það hér uppi að lýsir yfir falli sem heitir initialize screen, líka annað fall sem heitir double Celsius, og það gerir eftir að initialize screen void, það tekur engi viðföng, skilar engu. Hins vegar double Celsius skilar greinlega double og tekur inn Fahrenheit sem double líka, og svo erum við annað void fall sem heitir show results, sem að tekur inn double 2 Fahrenheit degrees og Celsius degrees. Og mainfallið, það byrjar á því að kalla á initialize screen sem að við sjáum hérna niðri, gerir í sjálfu sér ekkert annað en það að búa til eina nýja línu, senda hana út á skjáin og returna síðan. Og hérna stendur the return is optional, við þurfum ekki return settinguna. Síðan skrifast hérna út I will convert the Fahrenheit temperature to Celsius, enter the temperature in Fahrenheit, við sláum það inn, reikna síðan Celsius temperature, miða við F-temperature með því að kalla á Celsius fallið, F-temperature sendist þar inn og í lokin kallar á fall sem heitir show results sem að skrifa þá út upplýsingar þar. Þannig að við skoðum aðeins Celsius fallið, að taka eftir hér að nú erum við 5.0 deilt með 9.0, þar sé að hérna erum við örugglega með rauntölu deilingu og show results fallið, það setur hérna nákvæmninni fyrir útprentununa á rauntölu, við um precision 1 hérna, því er 1 tölustafur eftir komuna og skrifa síðan út Fahrenheit degrees is equivalent to ákveði hitast í Celsius. Og við getum prófað að keyra þetta forrit
Ég búin að hlaða þessu hér inn enn og aftur munið að við höfum aðgang á öllum kóða í kennslubókinni og ég get kert þetta hérna, ég búin að þýða þetta forrit. Þá kemur hér, I will convert a Fahrenheit temperature to Celsius, enter a temperature in Fahrenheit. Takk eftir það, það einu auð lína hérna upphæfi, það er vegna þess að kalla var á fallið initialize screen. Hér í aðalforritinu, initialize screen, sem að ymmit skrifar út nýja línu hér. Nú ef ég slægi inn til dæmis 78 í Fahrenheit, þá kemur 78 degrees Fahrenheit is equivalent to 25,6 degrees Celsius. Nú þá kemur spurningi fyrst að fyrsta returnsetning er optional eða valfráls. Þarf maður þá yfirleitt á hann að halda? Já, maður getur þurft það vegna þess að til dæmis ef maður, ef upp kemur eitthvað sérsta tilvik þar sem maður vill ekki halda áfram keyrslu fallsins, maður vill ekki keyra það alveg til enda, heldur returna strax. Hér er dæmi það. Hér er eitthvað fall sem heitir Ice Cream Division sem tekur inn eitthvað int number og double total weight. Og hér er tjekka á því, if number er sama sem 0, þá er returna strax. Ætti hvað gerist þá, þá hætti falli strax keyrslu. Það sem að eftir kemur í meginmálunni hér, það er ekki keyrt. Þannig að við getum þurft á þessu halda að returna einhver staðar inni í meginmálunni. Og ástæðan fyrir að hér er sérstaklega verið að tjekka hvort að number sé sama sem 0 og returna ef svo er, það er vegna þess að í næstu setningu er deilt með number og deiling með 0 ef þetta gengur ekki upp og þess vegna er verið að passa sig á því að þessi setning, posjónu saman sem total weight deilt með number, er ekki keyrð ef að number er 0 vegna þess að þá er returna beint. Nú, hvað þá með meinfallið okkar? Við höfum notað það sem hinga til og skilgreint það sem int en raunverulega notað sem einhvers konar void function vegna þess að það er jú engin sem kallar á þetta meinfall okkar. Þess að við sem forritar á notum ekki niðurstöðun af því sem að main kallar. Vegna þess að meinfallið er skilgreint þannig að það skilar gildi að tægja af integertægi, þá þurfum við þarna return og C++ standardin hann krefst þess að nei, hann segir endar að það sé hægt að sleppa núlunu í return 0 en það er í mörgum tilvikum munu samt þýðendur kvarta yfir því. Við getum nú hreinlega að prófa það hér í okkar forriti. Meinfallið okkar taki eftir hér segir return 0 og hér stendur int main. En hvað gerist ef ég sleppi núlunu hérna? Þýðu upp á nýtt. Þá fæ ég hérna return statement with no value. Hún kvartar yfir. Sest, G++ þýðandinn, GCC þýðandinn, hann kvartar yfir þessu. Þannig að við verðum að segja hérna return 0 vegna þess að við erum að við skilgreindum þetta fall sem að það skili tægi, að gildi af tæginu integer. Og 0 er vissulega integer.